on aeg sellel kilutusel tolm maha lüüa. Ja võib-olla hakata tegema midagi uueks hooajaks. Ma ei tea, kas uuel hooajal peab sõitma ka või? Ma ei tea, ne? Majanduslik olukord Eesti riigis on viidud meie valitsuse poolt siia kehv olukorda. Ega ta lihtne ei ole, eks vaatame, kui palju ja mida me sõita saame üldse. Aga, noh, mõtleme positiivselt, äkki ikka saab midagi. Paneks te käima nüüd. Karl arvas, et jõle kehva on seda sealt läbi roomata kuidagi siia tõstuki vahele. Et lihtsam on käima panna ja sõita sealt tempti shopi uksest välja. Aga meil on üks probleem sellel. Nüüd on selle lahti tagasi. Sellepärast meil oli siin kaala kunagi ja jumal äge oleks auto leedid kõik asjad põlema panna ja pandigi põlema. Aga siis mingi vend lasi aku kotti. Ja see on see kuiv aku, väike mootorratta aku, mis on kõige võimsum on ja ta näiti mulle kaks pulka. Ja ma olen seda korduvalt üritanud laatida. Ei võta tema eluvaimu enam sisse. Ja sellepärast me oleme talle veinud haiget vist. Võibolla see tuleb mingi spetsiaalse laadijaga laadida, ma ei tea. Meil on siin erinevad laadijad, ma olen igast proovinud igat pidi, et panna talle voolu lihtsalt konstantselt peale targa laadijaga laadida, aga eluvaimu sisse ei tule. Eelmine aeg vahetsime ka aku niimoodi, et see võib traditsiooniks saada, et on jälle uut akut või? No. Oota, otsa sai. Ja. Vahepeal, kui teine Karel selle autoga manööredab, siis kontori Karel näitab teile Surfsharki. Meie hea pikaaegne koostööpartner juba olnud ja tegelikult internetis elu ju ainult kasvab. Inimesed elavadki tegelikult internetis, vaatavad seal asju ja meie käime ka internetis hästi palju ja otsime varuosasid autodele ja tuuningjuppe ja seda üle maailma. Ja vahepeal tekib olukordi, kus on vaja panna ennast näiteks teise riiki või peita IP ära, et saada hinda võib-olla paremaks või mõned riigid näiteks ei taha saata üldse välja kaupa näiteks mingisse riiki või mida iganes. Igasugused olukorrad on neid. Mida me teeme kindlasti ja mida me oleme siin näinud, et lennupiletitega manipuleeritakse ka, et kui sa ostad need võib-olla ühest, oled Tallinnas ja ostad pileti näiteks kuugi, ma ei tea, Hispaaniasse, siis selle hind võib olla odavam, kui sa paned ennast näiteks Riiga või Helsingisse. Mida iganes. Me oleme proovinud seda. See ei ole nagu 100% alati kindel, aga me oleme näinud, et siuksed asju on. Ja siin kodulehe peal tegelikult ongi väga palju erinevaid paketti ja võimalusi, mida te saate ise vaadata, mille pärast Surfshark võib kasulik olla. Põhimõtteliselt aitab ta ikkagi teid internetis turvaliselt tagatas surfata, niimoodi, et pahalased ei varasta teie andmeid ära, kui te käite avalikes wifides või kuskilgi olete kahtlastes kohtades, kus te ei tea, kes teile interneti jagab näiteks. Nii et soovitan kasutada, Vampiiri ja sooduskood kehtib, lingid teete kõik kalt, saate 80% alla, 3 kuud tasuta ja 30 päeva raha tagasi garantii on ka, kui teile tundub, et see toode ikkagi teile ei sobi. Või siis skänneerige seda QR koodi, mida te nägite ka siin. Nii et kõik ostma. Nii, täna on kaks plaani. Üks plaan on piiluda keti kaane alla, selle jaoks on see toru eest vaja ära võtta. Siin pääseme sinna keti kaane ligi, 3 volti ja me näeme, kui kaugel on väljas keti pinguti ja selle järgi otsustame, kas me vahetame mootori keti ka ära või mitte. Sellepärast need pidid välja venima. Teine asi, võtame käigu kasti maha ja paneme selle ägeda siduri kiti külge, mis meil ühekorra oli, kohe näitame. Ja mõõdame kauguse ära, kus asetseb survelaager. Sellepärast meil tuleb kaugelt Tšehhi maalt peaks valmima DMA käigu kast otselülitusega Puential viiekäiguline, mis peaks pidama 1200 Nm kõik Kareli lollused klatskikid vastu. No teisti me vaatame, kus üles see käigu kast on ära tellitud juba hooaja enne lõppu natuke, ehk ta valmimisaeg on 6 kuud olnud peaaegu. Varsti seda täis, aga varsti peaks ka valmis saama. Vaata, sealt näeb pingutit. Sealt august. Ma tegin pilti ka, panen teile pildi siia, siis parem vaadata. Nii seal on need hambad, see liigub. Aga me ei pea sealt august üldse ostima, sellepärast meil on ise neid nii palju siin ja neid mootorid lammutatud, et mul on riiulist kohe üks võtta üks pinguti. Nii, võrdluseks, kui pinguti on täitsa väljas, siis ta tuleb nii palju hambaid välja. Nii, me näeme seda auto peal nii pidi.
Ja põhimõtteliselt ta on umbes, no ma ei tea, midagi siukest vist. Siin on vedru sees tüppab lahti kohe, ma ei saa teda väga hästi näidata. Mul näpud ei ole ka nii tugevad, kui ma järakles ei ole. Aga midagi siukest on auto peal vist. Ehk just kui tal oleks 1, 2, 3, 4, no ikka väga palju tulla ja selle koha pealt hakkab pinge ära kaduma. Ja tegelikult siit lükatakse veel tagant õlirõhk, õlisurve, lükatakse ka veel järgi. Kuigi ma vaatame, miks see on ülerõhu klapp on siin. Ja siit, jah, siit tagant lükatakse veel rõhk sisse ja siit kuslik otsa august tuleb õli välja veel. Et teda pingutatakse survega ka veel omakorda. Niimoodi, et ma peast ei tea nüüd, kui hea ja halb ta on. Ma olen googeldan ja vaatan, miks see uued on ja kas internetis keegi räägib selle kohta, mis see tolerants on, kus ta olema peab. Siis mõtleme edasi. Jees, tuli. Ma jäin kinni. Ehkka tagasi võtta. Kus sa kinni oled? Käigu kangel. Ma palutub alla ei saa. Nii. Tuleb. Okei, juba nüüd on vaja lulla alla. Et siis ette tule veli välja. 1, 2, 3. Vanarauda. Ma võtan vanarauda endale siis. Ei võta. See on kallis, see on kallis vanaraud. Noh, kus see tabel on, mitu kasti maha võetakse hooajal. Noh, te saate mõlemad. See on juba eelmise aasta oma on seal. Kai, vaata, palju eelmise aasta oma oli. Noh, 1, 2, 3, 4, 5, 6 versus 4. Versus Panteras 1 või? Jah. Mina võidan. Proomees ikka võidab. See on näha. See on täpselt astmetest näha, kui keerulised klassid on. Clutch kick, clutch kick, clutch kick. No, midagi kullem. No, need kaab tutikad veel. On hakkad äärest kuluma vaikselt minema, no siin on veel minna, see on ise reguleeruv. No. Ei ole okei, okay, oota, kuna panime selle, mäleta. Poole hooaja pealt. Poole hooaja pealt. Ei enne lõppu natuke. Enne lõppu natuke, jah. Nüüd paneme tagasi selle Extreme kiti kunagi, mis siin oli. See oli ju eelmine kord reistunist valmis ostetud, aga vahe oli selles, et see oli leevendusega, kes mäletab, siin oli leevendus osa, selleks katki. Ja nüüd tulevad solid kettad, mis on täitsa ühes tükis. Võtame siit välja, saate vahest aru, siin käis vahe tüklistat leevenduse jaoks. Ehk ja tagavaraks veel igasuguseid asju. Ja tegelikult mul on üks leevendusega kit ka veel olemas, kui sellega peaks midagi juhtuma. Nii et varu on ja nüüd me panemegi selle külge, et ära mõõta selle kiti kaugus kastist ja mootorist täpselt, et see survelaager enam ei sobi, mis on kaasas sellega, et tuleb teine survelaager kastiga, mis on kasti sees, nagu Martini autol on, kus õli silinder on seal sees, lükatakse. Aga meil on vaja kaugus ära mõõta, et teada, mis käiguga silinder osta kui survelaager. Vaata, tähtsad joonised on siin, meil on vaja survelaagri asukoht välja joonistada, vaata, niimoodi tehakse kuradi asju päriselt maailmas. Nii, nüüd ma loen. I'm sending you drawing of attachment dimension E is what I mean. Ehk nad tahavad seda saada, E-t siit. Ehk ongi mootori blokist, ehk käiguväest ja äärest, kuni siduri survelaagrini. Klats, jah? E. Seda mõõtu on vaja teada meil. Ja siis me saame teada, kui paksu survelaagri me saame. Jah. Minu töö on siin tehtud, andmed on edastatud. Magnus peab need kollektima nüüd. Tehtud. Ja kui eksid, siis sidur kas ei lahuta või hüppab välja pesast. Meil on eksimisruum siin natukene 2 milli. Normaalselt ju. Esimene vastus ütleks, et 8,8 võiks olema see mõõt. No kirjuta üles siia nurga peale ja siis pärast vaatame esimese otsuse. Mis sa ütlesid? 8,8. 88 millimeetrit siis. Millimeetrit, jah, mitte sentimeetrit, jah.
Väga oluline. Autoremondis käib kõik millimeetrites. Nagu ehituseski vist. Usas käib tollides. Saab maailma selle ühtsust olla või? Nii, mõõdab nii, nüüd pane üks pane nii pidi, jah? Nii, see pane nii pidi. Noh, siin on väda selles, et nüüd on vaja siin. See number on selle kaabel siin alles. See paksus on ära mõõta seal. Nurgiku paksus siis, selle nurga. Ja siis, nii, ma ajan seda ja siis sul on vaja, sealt on vaja lahutada supleriga mõõta sealt siis see. Joonlaudade mäng on see. Aga tahad ära mõõta seda, mõõtsid selle ära? Mõõtsin sellega. Mõõta ära siis, palju paksus on. No ütle arve. Neli. Neli. Nii. Ja seal näitab kuute. Kus on tahad? Kuus täpselt, jah. Kuus. Nii, ma ajan seda. See on 10 senti. Ega sul poldi peale jäänud, võtsid siit ikka, jah? Nii, väga hea. Selle pulga võib välja tõmmata. See ei pea seal jalus olema. Ei saa. Mis asja? Enne sai, ma liigutasin. Nurk on vale. Nii. Ja nüüd on vaja mõõta lamellini. Jah, aga vaatame siit pealt. 36, 37. 37. 37. Ja see on 25. Miinus 25. Miks sa siit maha võtad selle? Joon laua paksus. Me alumist äärst mõõtsime. 9 korda mõõda, 1 korra lõika. Kas me oleme endas kindlad? Jah. Kuldvillaku Milleni küsimus, kas sa paned vastuse lukku? Või. Mis oli? Helistaks sõbrale. Helista sõbrale. 8,8 siin. Sul on koma puudus võid 8 mulle siin. 8,8 millimeetrit ja 8,8 sentimeetrit. Okei, ma panin ise valesti, siin ei käi koma on ju. Millimeetritest rääkisime. Väga tähtis, et tõlkes ei lähe midagi kaduma, mis siis kui kokku saavad kaks eestlast. The next day. Tegeleme edasi Nissaniga, nimekirja on välja printitud. See on prügi nimekiri, siin on Kareli ja kuredi trussid ja sokitud vaja osta. Fiilikoolid tulevad uued, turvavööd küsimärk, juhi iste küsimärk, kas Karel on paks või ei ole veel. Küljepeeglid tellitud, TMA kast tellitud, shifter tellitud, survelaager. Joppen puhen, mis hinnaga, noh. See ei ole tellitud. Ma vaatan, eks see podamad. Selle uue ispakaabuna oli küsimus, et huvitav, et vala midagi viga ja nii ole, et kas Karel lihtsalt ei mootunud siis seda ajale. Küsi märgiga, kas ta mahub või mahu, ta ei ole proovinud. Pole ammu proovinud. Siin on aku, loeme veel ette, mis siin on kenekas tagas, tange uus, käigukulasti plaat vaja teha, keneka pistik, survelaagi kiirühendused, AN-id, bla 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 bla, elektrooniline, see on ka pandud Wastegate. Reistjunist tuleb rõve ind jälle. Vastikan. Nii, ja Martin on soppumas käinud ja ostnud generaatoreid rohkem kui üks. 150 amprit. Kareli vana generaator oli siis 110, mis oli ilmselt väga piiri peal. Kuna meil on need elektrilised rollivõimud, siis akkudal on juba surnud. Võib-olla oli seotud sellega. Ei, no akku sures ära, ma ütlesin, kus juba kaalal, et meil leedid kulesid. Aga need ei tohiks selle peale sureda. Näe. Miks sa mulle liivase kenekastid? Endal olisid palju ilusama. Vastin selle, mis pakkud oli. Plus 50. Mingi ära uppunud autoküljest. No ei olnud ju. Rohkem ei olnud või? See oli sellel ajal, kui ma endale ossin, oli ainult see, mis ma endale ossin ja nüüd oli ainult see. Ja teised on, 370 setil on ka default settingus on 130 amprit. Nii et me paneme mõlemad upgradeid siis. Nii, läheme kenekate tuppa nüüd, ma näitasin. Meil on siin üks kuni mitu kenekat, näete. Tõnk, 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 tõnk. Ja mis on 370 ja 50 vahe? Tegelikult. Vahe on ainult otsa rullis, ühel on sooni vähem, siis siin on üks soon rohkem ja pistik on siis targem, siin on mingi juhtimine, 3 pinni ja siin on 2 pinni, aga kinnitused asjad klapivad ja otsa rattad käivad tegelikult ära ja need on vahetatavad. See on väiksem kui natuke diameetrit. Diameetrit on natuke väiksem, me paneme ikkagi diameetrit suurem, et me ei taha, et kenekas hakkaks tegema ka mingi tule pöördeid. Aga Magnus on veel vaeva näinud siin, kes mäletab Martin episoodist Boosti jutust. Siis ma tellisin pimeda korgi uue flantsi, et panna see blow-off siis teise koha peale, nii nagu me rääkisime. Vaata Magnuse keevitust. Ma küsisin kontrollist ka, kas lekib päe. Mees naeris mulle siin ainult. Midagi ei leki. Rõhu sisse lase, mis me näeme. Esimesed arusid tegi, siis on lasi vee sisse ikka alati. Nüüd enam ei lase, nüüd on professionaal juba. Nii, ja see käib siia vahele siis ja me saame siis blow-offi tõsta sealt siia ära
kui Karel üks trennipäev viitsib pea aega, siis ta ütleb, kas on vahet või ei ole ja vaatame temperatuure, kas on vahe või ei ole. Vaatame reaalselt logisid. Ne? Vaatame logisid. Tule kustuti võeti maha. Karl võttis tule kustuti ära. Siin on peal. Aegunud. Servis mont. Nii et see tuleb viia kontrolli ja siis saab uuesti kaks aastat. Aga seda vist Tamreksisse päris ei vii. Ei, seda ei vii. Sinna kus ossid, läheb racing eksperti ilmselt tagasi. Me tegime veel midagi ära. Siin silmaga nähtab. Karl on kaal näoga. Silmaga nähtab. Jah. See tükk lihtsalt ei ole oma koha peal. No, ei tea, mis tükkist te räägite. Ma ei mäleta. Aju. Aju. Ai see. See põhja see. Ei ole. Juba läinud. Kus üks ära lõiksid? Kus klipid on? Aga kus see sump sise on? Seal. Aga te juba panite kokku ka või? Muidugi. Aga kuidas? Tore oli. Maas või? Ei tea. Ma just, et auto tõstuki vahele jääst. Ma tean küll, mis te tegite. Te tegite selle nädala vahetusel juba. Ei tein, just tegin. Martin Nüüd saab... tegite või? Tunni ajaga või? Ja, Martin saab kamerast vaadata. Ja, aga kuidas sinna, kus sa tead, et see õigest asendis jäi? Just tõstsime nurgale ära, et tuks sisse asendis. Kus sa õigest tead, et see õigest asendis jäi? Vaata, vend. Ei, ma ei usu. See sumps oli auto peal, nad ei saanud seda niisama teha. Antsid ei leki enam sumpsi tehakse juba tunde järgi. Ei. Nad ei ole nii ruukid, et nad selle maas kokku keevitsid. See pidi auto üles olema. Ma tean seda. Kaalu võit. Ja kuna auto ajal oli vaikne, siis me võtame selle ühe resonaatori vahelt ära ja see oli mõlkis ka. Siis, ei tea, see sumps on siin nurga taga. Kõrst, ta on nähnud suveris. Lasite leegiga soojaks ole. Ma ikka ei usu, et te maas ära vahetsid selle. Igal juhul vahetatud on, paar kilo on kergem ja äkki hakkab ägedamat häält tegema, siis natuke kõvemat häält. The next day. Tere! Mis mees siin on? Mid valed mehed on teil siin? Mis on? Hakkab Mallorti tööd üle võtma või? Arjutab ametit, ma tahan puksel minna. Kliendi suhtluse särgib värgida. Mis tuunimaailmas uut siis on? Mis on uus kuum teema, millest räägitakse? Uus kuum või? Yeah. Ma ei tea, kas väga kuuma teemat on. Praegu on väga kuuma najude paigaldus ja seadistamine siin majas. Ja kevade päike käib juba. Sportauto tahetakse välja. Et järjekord on ukse taga ja juhtmeid lendab ühest seinast teise. Ja. Kas see seadistaja on ka majas siin ise või? Ja üritab siin seadistada midagi. Üleval on seal, jah? Ma olen isegi tööpäeva. Lähme otsime üles. Magnus, tead seda töökoda või? Tunned juba või? See või? Tuled, et lähme ära koju, lähme koju ära, tuled siin. No hea küll, teiega paar asja. Ma olen vaatanud, kas ma leian Villeri üles tagatubadest. Mees käib ka äkki kaameraga ringi kuskilgi või ei käi või? Ah, ei käi. Näe, vaad, ma panin ka täna selga. Ahoi! Reistuuni mehed. Või sul peab siin mingi autot ära udutama, sul ei tohi näidata. Ei, seda võib. Ära seda näita. Ära seda näita täna. Okei. Ma proovin. Ah, seda tohib. See on praegu tegelen siin kahe autoga korraga, nii et Lauri kirjutab sinna juba uut softi, käigukasti ja mootorit ja sellel Jarisel on siin Cybexi aju, mis on vaja siis lünasse minna ja jälda panna. Töö käib, kevad on käes. Ja nii kui kuradi päike paisma hakkab, nii läheb nagu telefon punas, nagu ma ei tea nagu... Täna ongi siuke esimene, siuke korralik kevad. Ja kõigil on homme vaja. Homme vaja. Nagu iljaks olete jäänud. Ja mis sa ise teed? Ma panin kiirem mees või? Ja ma panin tüna aja juba paar päeva tagasi ära, ette. Ja seda küll. Tegelikult oleks sa umbes kaks nädalat hiljem seal helistanud, oleks jumala pekki seal. Vahetaksime ainult käigu kasti ja teeks seal mingid sugused seadad. Siis oleks väga lihtne. Aga nüüd, kui me teeme elektroonise veskeedi peale, siis on see teema, et vaata, meil on seal igasugused trikid tehtud, see kus hiibrite ja värkidega. Me peame nüüd kõik deliitima ära ja siis põhimõtteliselt ehitama kogu boosti ja võimsusgraafikud kõik siis selle elektroonise veskeedi peale. No. Aga mis on nagu parem jällegi? Või? Teoreetiliselt peaks olema parem praktikas näeme tünas. No see pidi ju ime äge asi olema, aga vähesed millegi pärast kasutavad. Kas sa oskud öelda, miks ta ei ole nii populaarne? Kas see on teadmatuses? Hind ikkagi või? Ja, eiga see me oleme siin tegelikult parem ka rallikrossi meestega ja rallimeestega ja igasugustega arutanud selle asja paigaldamist. Ja lõppkokkuvõttes kujuneb see hind nagu üle jõu käivaks. Ja teiseks on see ka, et väga paljudel on kunagi väga ammu ostetud mootorjuutajud või siis ostetud need
igasugused meil siin on nii, noh, jutumärkides odavaid on ja siis need lihtsalt sa ei saa hakkama sellega ja. Ja kui meeste pole kogemus, siis pärast see arendus ja protsess ma tean seda, et makseguga kunagi ühte rallycrossi autot üritati selle elektroonilise veskeediga käima panna aasta otsa jäbiti ja põhimõtteliselt okay. kokkuvõttes jäi see asi pooleli. Ja. Aga Alticil on täitsa oma, see ongi boks on ju, mis ja. Tuli, mis teeb seda vaheltuvat või voolu seal juhib. Kodutöö on juba tehtud Austraalias, ja. meie asi vormistada nüüd. Ja Altic toetab kõike seda toetab, ja ta on kalibreeringud. Ja ma isegi nagu lugesin ja juurisin ka ise, et tegelikult on see mappi, mis sa juba teinud oled sinna. Et seda tabelit tegelikult ta peaks juba enam vähem töötama selle järgi. Ega siis duty cycle on duty cycle. Ja. On ta siis nagu nii hea asi. Oled palju sul neid seadistanud oled? Ei, mul ei ole olnud ühtegi võidu seda autot, millega seda seadistada. Päriselt või? Ei ole jah, sest et ma olen seda näppinud ja noh, nii palju ma ütlen sulle lihtsalt, et tänava autot erinevad on sama põhimõttega, kõik on elektroonilise veskeetide peal, et see, mis mul kogemus on palju. Okay. Aga kuidas konkreetne toode nüüd Altechi otsas töötab, seda ma ei tea, seda saame koos hakkame õppima. Ma olen ka teiste videosid vaadanud ja ma olen tegelikult sealt juba kuulnud mingit trikke niimoodi, et eks me siis tünas räägime ja näitame sellest ja lähme paneme nagu külge. Sa pead vaata, üks asi on see, et sa paned mingisugused target boostid asjad, teine asi on see, et mulle meeldib teha sellised custom kontrolle, kus kõik on nagu kontrolli all ja see tähendab seda, et see osakond on siis minu jaoks põnev. See, et noh, paneme üks parr ja kas ta seal on enam vähem, see mind ei huvita. Mind huvitab see, et see üks parr on seal 0,0 täpsusega võtta see. Keerame juurde ka või? Teeme 600-650 ja 700 või? Sul on nüüd enesekindlust tõusnud, sa oled ära proovinud, et püsib koos on ju. No mootor käis eelmise hooaja lõppu, enne lõppu käis lahti on ju. Tegelikult ja me nägime, et seal oli ilus ja seal ei olnud midagi, et noh. Natuke on eesega kasutanud, aga ma ei ütle, et ma selle 700-ga sõitma hakkan. Ja. See on nagu suhtka varu jälle vaata, nagu mulle meeldib. Tegelikult see käigu kast teeb sul juba asja paremaks. Juba, et äkki võibolla jällegi juba pushida sinna 700. No me testime tünas, mis ta teeb, aga reaalsus on seda teema, et ülekanded ja käigu kast on see, mis tegelikult auto kiireks teeb. Okei. Okay. See Magnusi teed üldse töötse, Marlatiga hängivad, see mängivad arvuti mängu, see ei pannud tähele. No, üks päev oli ta matemaatika tunnis, on ju, teine päev on ta arvutis. Teevad seal midagi? Forsi kodulehe peal on või? Jah, ta igatseb nii kõvasti Forsi. Mis te teete seal? Magnus teeb siseturundust veel oma vanane töökohale. Ta ei saa vanad harjumused, ta ei saa lahti sellest. Kuule, aga ma ei tea, aga mis ma siis ikka soovin, siis ma töökoha peab... Aga sa tulidki nagu veskeidi järgi või? Jah, ma tulin veskeidi järgi Tiltoni survelaager ja see Altechi boksis. Jah, aga tead, et tegelikult ma ei teanud, et Magnus seal nii palju fänne on. On või? Tänu sulle. Ta on väitan, kus ta töötab. Natuke iroonia ka, et kui ta varem remontis Volkswagenid ja Audise ja Vaagrupi autosi ja tuunis Nissan, et siis siia tulles ta sai endale kohe BMW. Kas te karistasite teda kohe või? ei, pani proovile ja kui sa meie YouTube'i kanalit vaatad, siis ma rääksin seal saates, kuidas ta pandi matemaatikat õppimast, et ta ei saanud ennem, et kohe võtmed kätte ja relaks on ja Tõnis pani ta matemaatika tunni kõigepealt käed kõrvale ja küsis ta käest piid ja kuradi ruumalad. Piinlikke küsimusi küsis. Ja piinlikke küsimusi. Aga ta sai sellega väga hästi hakkama, isegi minul oleks olnud seal väga raske seista, nii et nüüd ehitab, näed, BMW-d. No väga äge. Neli vedu, vägevad BMW-i, kõik mugavused. Ei no ma ütlen, et me oleme saatnud siia selle CIA agendi või spiooni vaata, kogume igast teadmisi, sest ta tuleb nende teadmisega õhtu meie garaasi ja siis läheb ehitamine edasi. Meil oli juba alguses peale selline kokkulepe, et me ei piira ja laseb teil seal piirojas ehitada. No muidugi, me oleme ka koostööpartnerid selles mõttes, et kõik on hästi õnneks, et ta ei viiga meid teadmisi kuhugi teise maja. Ja lisaks see, et toiab silma peal teie autodel, et oleks tünos normaalse terve ja korras autoga ka. Et ei peaks remontima seal. No ma ei tea, võtame, aga, no, aga ma kuulsin, et ta pole tünas käitida, kus see ongi. Äkki me minu autoga võtame kaasa. Võtame kaasa äkki, jah. Äkki täitab talle ka Altikis mingid asju, äkki see pool pakub talle huvi. No, oleks abi tegelikult, vaata, igas meeskonnas peab olema keegi, kes oskab logisi võtta. Ja. Sa oskad logisi võtta, aga seal nagu eriti teha midagi ei oska. No ma, vaata, mulle ei meeldi, ma arvan, et ma... Käkid ära või? Vajutan mingi linnukese kuskilt ära või vajutan midagi ja siis see salvestab ära. Üks ta poha, millise auto juhtajuse sa ütleme siis sisse lähed. On siis originaalauto, on siis mõni võidusõiduauto mingisuguse vägeva väntsi ajuga. Alati võta see map ja salvesta ära.
iga no, ennem kui sa paha, mis sa muutsid, et salvesta sa ära, isegi kui sa midagi updateid seal või muudad, sul on mingisugune backup olemas. Jah, jah. Et alati jah. Iga fail peab olema. Ära hakka kohe näppima nagu. Mm. No võt, nende teadmistega täna siit lõpetame ja lähme meie garaasi edasi. Few moments later. Mängid vaseliiniga või? Kreemi, kreemi. Kreem brulliin. Vaseliini läheb kergemalt. See pidi tippi tops olema, et krepsud on laval mida. Ah, see on see, kakamoole. Kas sa tinutad või ootad? Hetkel valmistun jootmiseks. Mis vahet seal on? Tinutamisel, jootmisel, elektrik? Tinutamine on mingi vana ja sõna pigem. Tina pidi saama panna teistmoodi. Jah. Martin on siis kookinud välja kuskiltki oma varudest õige pistiku või? Mis sobib nii-öelda kenekale külge. Siin on kolm pinni, see pistik on teistsugune natuke. Aga nagu ta siis ütles, et ta vaatas skeemi järgi välja, et seal on üks, on see lisaklemm on siis duty jaoks. Duty. Mis duty teeb? Ta saab reguleerida siis, see on mingi ökovärk, no. Et kui su aku pinge on piisav ja mingites kohtades saab siis maha keerata laadimist. Ehk siis koormus läheb väiksemaks autol nii-öelda kütuse kulu, ehk see on nagu pigem rohepöörde värk. Ja, me seda pinni ei kasuta. Me oleme jumala rohelised ja vaatame, meil refi kulu ega midagi. Ega selles mõttes eta pealt sõites me oleme rohelised. Ja väga rohelised. Väga rohelised, see ei saasta üldse peaga keskkonda. Otse, mis põllult tuleb, läheb meil pilli sisse. Aga huvitav, kas selle eta tootmine on ka roheline. Hakkab pihta. Tõmmake see kommentaarium elama. Few moments later. Käin mina reistunis, hommikul on üks mees seal. Tulen reistunist ära, sama mees on siin. Mind on kloonitud. Siin on kloonitud või? See kumb, kus originaal Magnus on? Keegi ei tea enam. No võt, head tükid käes, siuksed lood siis. Et tükid on siin. See on see DC controller, mis käib selle elektrilise klapi vahele. No võta välja see. Deltoni survelaagerid oli ka reistunist siis. Ja sellega ei täna ei midagi teha, aga selle wastegate'i klapi elektroonilise saama paika panna, siis vaatame, kas ta sobib sinna auku. No mis Magnus arvab sellest? Kas see on hea asi või? Kas Villar on rääkinud sulle, kui hea asi see on või? Ma veel ei ole küsinud, aga ta kiidab küll, et ei, läheb ikkagi teistest paremini teha, siis läheb ikka teistmoodi teha. Teistest paremini teistmoodi, jah. No teeme, vaatame, jah, kas siis on hea, aga ma saan siis tagasi teed anda, et müüginumbrid kohe kasvavad. Kõik drifti maastik läheb siis elektroonika peale. Ma arvan küll, jah. Et mis selle põhi eelis on siis, kui see tavane asi on nüüd ja reageerib, siis see nüüd töötab selle, kui muidu võtta kaasepedaali, trossel avaneb, siis läheb vaakum solenoid juhib. Kui ta on natuke aeglane ja ta on viitega ja ta vajab mingisugust boosti ikkagi, et ta toimiks õieti. Ja kui näiteks boost. Ongi sisse laskes vaakum, siis ta ei tööta tegelikult just. Nii hästi, et ta on vedu pinge peal siis. Mm-hmm. Aga selle sa saad ju kohe lukku panna. Ja kohe täitsa avada, kui vaja. Noh, Viljar oskab seda kindlasti dünaasmuli paremini seletada, kui me jõuame sinna. Kui sa võtad kaasa, siin juba öeldakse, et no nüüd hakkame bussi tõstma või mida iganes. Ja. Juba reageerib sinu kaasvajutusele. Ja näiteks, kui on otse kast ja see on ära ühendatud ajuga, halteki ajuga, mis on tehtav, et mis käik mul sees on, siis tegelikult saab erinevate käikudega teha erinevat boosti. Näiteks, et startis ei lähe ratas nii ringi, et tal ei ole nii palju jõudu, aga näiteks teise käigu peal on juba mingi 70% jõudu. Ja kui me teame, et mainit kolmanda, neljanda käiguga sõidame, siis seal on näiteks täis pauk. Et aju ka näit, noh, siin saab fantaasia on jälle piiriks. Just. Ja nagu Viljar on nagu nii väga hea seadistaja, siis ta oskab selle nagu nii maasikalt ära seadistada, et nagu eeliseid peaks olema tohutult sellega. Aga kas me suudame need kõik ära ka kasutada, ma ei tea. Dünast juba selgub tegelikult. Kas on see probleem, et boosti saa kontrolli alla või saa? Ma arvan, pigem saab, aga... No aga vaatakas te... See esimene trenn näitab ära, et kui hästi üles tuleb. Nii, yeah. Nii aga vaatakas te soovib ka sinna enam näeme. Me peame vana eest ära võtma. See siia. Ninasarvik tulebki nüüd. Aga kurat, ikka täitsa mahub ära vist. Siia saab natuke kerasada, et... Few moments later. Pratina on siin. Vai, kui pika ninaga. On, nii. Nii, mis teed nüüd seal siis? Ma mõtlesin, et keerak seda. Tagurpidi. Tagurpidi täitsa või? Juhtma alla või? Ma ei tea veel, vaatab. Seda saab nüüd jah klokkida siit niimoodi, et seda mootorit saab liigutada, et need ülejäänd asjad on paigas. Mhm, võiksin liikuma siit vist. Ja sa pead natuke üles alla vist teda liigutama kuidagi või? Või äkki peab selle... Tagumise veebändi võib laht laskma. Tagumise veebändi võib lahti laskma, see klapp on surutud kinni sinna nii kõvasti. Paras nikerdamine on. Ja kui see on paigas, siis ongi, siin on voolujuhtmed ja siin on siin... Positsiooniandur on kaks juhet. Tempandur. Tempandur. Ja siin on nii-öelda
signaal ground ja 5 volti, mille mis saab mis juhib seda asja. Ja siis tuleb Haltechiga tuleb siuke box kaasa. TCMD. See siis teeb nagu ma olen aru saanud kõrge voolu pinge vaheline värk, et aju ei lendaks õhku. DC motor controller. No ja. Tegelikult selleb seda, et kuna Altic suudab ajust anda ühele klemmile plussi, aga ta suudab sama plussi keerata teistpidi, siis siin sees keeratakse plussi, kus ühtepidi või teistpidi. Näed, Magnus teab kõike, ma ei ole elektroonik, ja, ma ei tea elektroonika asju. Aga nuusuta. Nexusega saab otsa seda juhtida, siis pole vaja seda, aga Eliidiga on. See on siukse lõhnaga nagu gin oleks välja tulnud. Juba haiseb. Siuke vägev asja on vaja siis paigaldada veel ja siis saab Karl juhtmeid teha Dodge pistikuid. Mitu juhet oled teinud see aasta? Oled kokku lugenud? Ei ole. No, oleks võinud, palju Martin autol pinne on. Mina tean, täpselt ühe auto täie juhtmeid. See on vähe. Kirja otseks või? Jätame siia ruumi, aga noh, see on siuke väga kallis tükk, väga ootliku koha peal. Ma ei taha midagi ära sõnuda, aga ei sõnu midagi, ma ei ütle midagi, lihtsalt on nagu hea koha peal tegelikult. Sa pead ütlema, et võidad lotoga. Lotoga võidad, jah, siis on nagu hea jälle. Lotoga ei võida, ma võidan teiste asjadegi. See ikka poti lahti vaatad kohe Pro-Gate. Turbosport Gate. Me paneme Pro-Gate. Siia Vampiro või autodealeri klepsu peale, see ei ole sponsort. Siis kõik hakkavad googeldama. Oh, kus see ägedat asja saab? Autodealer.ee lähevad sinna. Ja siis saab. Saagi tegelikult osta sealt midagi. Autosid saab osta. See auto on kesel müügis veel. Ma ei tea, kas see hooaja algus on ka veel. 3 kuud oli kulutus. Saab ära osta koos auto. Aga nüüd läheb kast kelge läheb kallimaks või? Ma ei tea, tegelikult hea küsimus, hea küsimus. Kast ja uus veskeelt ikkagi natuke... Paneme kümpsu juurde lampi lihtsalt, palju 79 või? Hakkab sinna James Deani ja ma ei tea, Eurofighterite listi jõudma. Kulda ja karda, siis saab Dubaisse minna ja siis on Habibid on sõbrad kohe. Kuuma teipi siis, et ära katta, et ta kiirgaks eemale see toru. Sellepärast jällegi mingit hetkel, kui see auto seisis tühi käigul või tulid sõidust, siis kätt ei olnud võimalik siia peale panna. Esiteks ta õhkab seal kollektorite pealt kuuma ja üldse nagu kuuma. Et äkki kui ära teipida, siis ta on ilus on ja kuldne. Ja äkki siis saab paar kraadi siit torust temperatuuri alla. Kui sa oled nüüd tunde ja tunde keevitanud, kuidas sa nüüd hindad? Ja vaata, need on samal ajal tehtud need kaks asja. Sellistest on mõned nädalad hiljem, et siin on tundub parem keevitus kui siin. Oles järjekorras tehtud asjad. Eks toru pidanud hiljem kui 200 hiljem tegema. Jah. Härri näita Tanel, et maha mingi. Ega seda ei saagi väga kauniks. Ja tegelikult ei saa. Mul oli ikka kunagi nüüd. Kui ikka natuke nägi toru keerab raadius, siis on nagu pahandus. Et tal on ju see nii-öelda riie siin sees, et see ei lase teda mitte kuidagi ju liikuma. Nagu seda. Võibolla siis saaks kõneteks sellise peenike siis oler teibi paksuse selle. Võibolla oleks pead nii pidi panema üldse nüüd. Kõht! Ma arvan, siis lööb ka Tanel maha. Ma ei julge. Vana akku maas. Näe, siin on testnupp. Testnupp näitab, et 2 pulka ainult. Ma ei tea siis mitmest. 6. Viime mingi spetsialisti kätki, kes võtab selle lahti äkki ja proovib ära laadida. Nagu otse, et siin on mingi aju sees. Aga uus. Siis on Noko liitium. Ja meil on Noko fookus. Ühel on üks C rohkem. Hästi huvitavad vaata. Mustad brändid mõlemad ka. Väga lähestikuga kollase karbiga. Siuke väike akku siis, noh ei kaalu mitte midagi, aga lihtsalt kallis, peaaegu 200 eurot. Ja vaatud, kui siis oled vahetükid ka kaasa, et saad kõrgust reguleerida, nende klotsidega. Ja siin olid veel Allen key ja manual, no see on tõsine manual. Magnus, suhed enne läbi, kui plus klemmi peale panna. Ei, aga sütsid Eesti mees vahevahendid. Jõige, ja siis on klepsud, paneme klepsud alla. Saame akku panna sinna, kus ta oli, surume siit ülevalt kinni, nii nagu ta oli. Väga hea, kõik toimib. Saab voolu sisse, sellepärast mehed on ajanud jälle taga. Jõutmeid, Haltech. Vaata, kui Haltechi kannab kaasa nagu väga kena ja ilusa manuaali, ma ütlen ikkagi. Puust ja punaseks. Puust ja punaseks on vaeva nähtud pildid, juhtmed kõik, et on lihtne teha. Väga. On ja. Mõistlik. Et juhtmede vajandus käibki siin, et siin on tehtud pistikud, asjad. No, näitse seda ilusest patsi ka. Ikka mehed on siin juhtmeid nii palju teinud, et
Täitsa kaunid asjad tulevad välja juba. See kõik on Karli rapsaega või öelda. Ma ei tea, millest te räägite. The next day. Autoga siin on madistatud nüüd pikemat aega, siin proovitakse teist tanget ka ette. Ja väljas päike käib kõrgelt, kevad on käes ja tulemus on otse loomulikult rehvihooaeg. Ja Karel plaanib sõita ka see aasta drifti siis Big Boy rehviga 265. Siuke näeb ta välja, kui ta auto all ei ole. Vaata, kui ta auto all on, siis tegelikult ta ei näe üldse nii suur välja. Siuke päris pisike on. Ja. Aga kui sa auto alt ära võtata, siis ta on ikkagi räige palloon. Ja rehvi saab osta otse loomulikult MT Shopist, kus on rehvi kaubamaja olemas. Ja näiteks teine koht rehvipunkt, kes toetab ka meie tegemisi ja seal rehvipunktis kehtib Vampira ja sooduskood Vampira 2024. Nii et minge vaadake mõlemast kohast, kus te saate kõige parema rehvi pakkumise. Karel on excited. Karelil on väike pakt olnud, mida ta ootab pool aastat. Kui sa maksad nii palju raha, siis natuke võiks excited olla. Ja see tundub nii äge asi, kui sa saad käike vahetada nagu vihaga. Kus lähed? Ma tahan sõita selle kõik. Sequential. Järgmises episoodis näete. Ma tõmbasin tšuk, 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 mida? Aga like, subscribe, kommenteerige.